E aloha hou nō kākou, e hoʻomau nō kākou ka heluhelu ʻana i kēia wahi moʻolelo. Ka lā Mei 31 of 1912, a ka mea e hana nei ke walaʻau nei nō ʻo Kūʻaialii me kona makuahine e pili ana i ka holo ʻana, well, ka walaʻau ʻana o Kūʻaialii me kona mau kūpuna no ka holo ʻana me kona makuahine i Kona. Ma laila nō e hoʻomau nō, a ma laila nō e hoʻomau ai ka heluhelu ʻana. This is Kūʻaialii. Pehea lā kou manaʻo no ke koi a kuʻu makuahine e helo, e holo pū au me Ua pane maila ʻo ʻĀpua i ka moʻopuna, a me ka ka ʻūmalumalu a me ke ʻālohilohi, ʻoiai ʻo ia e kū ana nō ma laila. Ua nīnau au i kou makuahine nei i ka nui o nā mua, nā hālau, nā hale o ke o kou kahu a me nā hale o nā ʻōhua. Ua ʻōlelo mai kou makuahine nei iaʻu, hoʻokahi nō ou hale a me nā hale o nā ʻōhua, huina ʻelua no kāuna me nā hale keu ʻelua. A ua ʻōlelo pū aku au i kou makuahine, ʻaʻole i lawa ia mau hale nou a me nā ʻōhua, no ka mea, he hele, he hele nou no kā māua moʻopuna. He hele nou no kā māua moʻopuna, hele ke kanaka nui a me ke kanaka iki. Aia ka pono a nui ka hale. ʻO ia ka hemahema ma ka ʻaoʻao o ka makuahine āna e koi puapuahulu nei iā ʻoe e hele koke ʻolua. ʻAʻole nō hoʻi ou manaʻo, ʻaʻole nō hoʻi oʻu manaʻo ʻo ʻolua wale nō ke holo, a ma ia ʻano lā e kānalua ai wau i ka hoʻokuʻu koke aku iā ʻoe e holo pū ʻolua. He ʻai koʻu ke mākaukau lākou nei i, ka, i nā hale. Ua pane aʻela ʻo Kaʻūmalumalu ma kona ʻaoʻao i mua o kona makuahine. Ua ʻae wau i nā mea a pau. So, oi, kala mai, hoʻi hou ana wau ka heluhelu hou ʻana. Ua pane aʻela ʻo Kaʻūmalumalu ma kona ʻaoʻao i mua o kona makuahine. Ua ʻae au i nā mea a pau. Aia a hoʻi aku kāua, a laila, ʻōlelo au iā Kihiloa, ka ʻelele e hoʻi aku e hoʻolale iā Hōlualoa i hoʻokahi lau hale hou. No ka mea, he mea ʻole loa ia ke kūkulu ʻia mai, a ua manaʻo au paʻa nō kēia mau hale i loko o nā lā ʻekolu. Ua hoʻoholo ʻia kēia mea, no laila, ua hāʻule ihola lākou pāʻina ma luna o kekahi papa ʻaina i hoʻomākaukau ʻia me nā meaʻai o ia wā. ʻO nā uʻi o Nuʻumealani a me lākou nō hoʻi ʻekolu, hāʻule ihola haupa i nā ʻona, i nā ʻono o kēlā a me kēia ʻano i hoʻomākaukau ʻia e ke akakīlohi. A pau ka ʻai ʻia, a pau ka ʻai ʻana, ua hoʻomaikaʻi, hoʻomākaʻikaʻi ʻia akula ʻo Kaʻūmalumalu ma loko o nā hale o Kūʻaialii a me nā hale noho o nā kaikamahine hoʻokama āna, nā hale o nā mea kaua i waiho, hoʻokahi wale nō hana a Kaʻūmalumalu ʻo ka mahalo. Hele nō hoʻi a kai kole ka lā, ʻakahi nō ʻo ia a hoʻomanaʻo aʻe nō kahi ʻelele iā Kihiloa no ka hoʻi ʻana no Kona e mākaukau nā hale i hoʻi aku ʻo ia i mua i mua o ka maka o kāna kāne e kau mai. I ia wā, haʻalele ihola lāua i ka hale o ke keiki, ʻo ka wā ia i pau aʻe ai nā ʻulupuni o ka o ka ʻino ma nā paia lewa o ka moku o Puna. A hoʻi maila ka laʻi pāpūhea o ka o ka mālie a kau maila nā ao ʻōpua ma luna o Kumukahi a me Makanoni. No kēia mau hiʻona A nā ʻōuli, nā ʻōuli lani i hōʻike mai, ua laʻelaʻe ke alahele o ka makua a me ke keiki. A ua hauʻoli hoʻi ka manaʻo o Kaʻūmalumalu no kēia mau hiʻona āna e ʻike nei. Ua hui kamaʻilio hou ihola ʻo ia me nā kaikamahine o Nuʻumealani ka piha hauʻoli, me ka piha hauʻoli i I kāna nānā aku i kēlā poʻe uʻi, he pali ke kua, mahina ke alo, āna nō i ʻōlelo hou iho ai. Ua kūpono loa lākou nei i mau hūnōna naʻu. ʻO ka uʻi nō hoʻi o kaʻu mau keiki, a ʻo ko lākou nei uʻi nō hoʻi, hui i kahi hoʻokahi ʻo ka loaʻa nō ia. ʻO kaʻu moʻopuna uʻi i ʻoi aʻe i ko nā mākua. That's funny. I didn't realize that, that, that that's what that said. Ka mea, yeah, hoʻi, ma ka wehewehe, wehewehe aku nō ai koʻu ʻakaʻaka ʻana i kēlā. ʻŌlelo maila ʻo Kaʻūmalumalu i nā kaikamahine, I can't see this, E noho ʻoukou pēlā, e noho ʻoukou pēlā a ʻapōpō. A ia lā aku hōʻike mai au i ka manaʻo iā ʻoukou no ko ʻoukou haʻalele iho ia. ʻO, ʻo ko ʻoukou haʻalele iho iā Puna nei a holo kākou no ko mākou wahi ʻike i ʻike aku hoʻi i ka nani o ʻEhu. I ka nani, ʻo ʻEhu ka ʻāina i ʻōlelo ʻia, aia i ka ʻōpua kaua o, o nā Kona. Na kēia mau ʻōlelo a Kaʻūmalumalu i hoʻolana aku i ka manaʻo o ua poʻe uʻi nei no ko lākou holo i ka ʻāina a lākou i ʻike mua ʻole i ʻike mua ʻole ai. A hoʻokahi nō mea kūkule o lākou, ʻo ia nō ʻo ke ʻālohilohi. No ka mea, aia nō kona manaʻo nui ma luna o kahi ʻeuʻeu a kākou, kahi i kau ai, me ka manaʻo, me ka manaʻo nō nāna ponoʻī e hoʻi, e hōʻike aku iā ia, no ka mea, he kānalua nui, he kānalua nui nō kona no kahi pōkiʻi muli loa, kahi pōkiʻi muli o lākou. ʻOiai ke piʻi maila ka uʻi a me ka wahine maikaʻi o kahi pōkiʻi, a ʻo ia ke kumu ʻano nunuha o ke ʻālohilohi, akā naʻe, na ke au o ka manawa e hōʻike mai. Ua ʻōʻili akula ʻo Kaʻūmalumalu mai loko aku o ka hale o Kūʻaiāliʻi a komo akula i loko o ka hālau o ʻĀpua mā. A ma laila i ʻike pono mai ai ʻo ke ʻo Kihiloa, ka ʻelele, i nā helehelena uʻi a nā kānaka maikaʻi o kahi ʻeuʻeu a ʻĀpua. A ua kulaʻi akula, ua kulaʻi ʻia aku ʻo ia hina, kulaʻi ʻia aku ʻo ia hina, hina ana i lalo me he lima kanaka lā Nāna ʻo ia i kulaʻi aku, a waiho maʻule akula ʻo ia i lalo. Ke lawa no kēia lā. Aia ana kekahi mea, kekahi wikiō e wehewehe ana i nā manaʻo hoihoi o kēia mahele o ka moʻolelo. Mahalo no ka heluhelu ʻana mai.